Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Epril 2017, bicíbbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surki. Mongdor doinor ekzon Rohingyare Negason Sekkemu ókkole faliyare bolai arbar bogawotot estemal goijjé Rohingyar. 9 Októbor baade Mongdo Busidongor mazé sairgúa theramor zimmadari ada goijjíl de ekzon theramore ehón insaniyotor hélaf jurum goijjé de híyanor tahkik cúru goijjé. Cainar bidec uzir Bangladecor mazé 4 dinolla sófor óiye de héçe Bormá de Bangladecor bordaror mamalare fáisala gorí dibolla Cinaye zimmadari goríbo bóliyare Bangladecor bidec uziror torfóttu hóbor niyalai diyé. Mongdomar ekzon Rohingya masumore kosúri sára dóriyare bicí dhoóñr thiañr emon gunári loiyare eri diyé giyé de háilla. Mozlum masum Rohingya ókkolor húnor piyasá bidecót nizade dalal ókkol arekbar toiyari gorér Mongdor doine fara ókkolor mazé manúic ókkol lizaibar. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Mongdor doine Bossara hóde Tawaincongor ekzon Rohingya Borma gorment loi aijja bout din foijjonto miliyare Rohingya ókkolore beca-beci besahara goijjé ar maa boinaindor ijjot ókkol furai felaiyé, aró no goré de zulum nai, zibar nam Dhahaidor Sordar Abdul Hakim. Ar hítar ekkán bicí dhoóñr rul asé de yián óilde 1 minitor mazé 100 bar bodoli zagói. Yá baade Borma gormentor ziín Negason Ki Sekengor boule ókkol ar BGB Lunting fulicor buji ókkol loi ar dhoóñr dhoóñr Sekengor remmu ókkole faliyare dhoóñr goríyare endilla hókumotor zimmadar ókkole nizor nizor fáidalla bóliyare estemal goijjé de Abdul Hakimore bout bosór foijjonto ehón benekaf óiye. Borma gormentor bordaror zimmadar ókkole zindigi bór hítattu fáida tuli baade lasottú Rohingya fura koumor bogawotor mazé estemal goijjé. Yá baade Negasongor zimmadar ókkole hítare ehón cupaiyare raikké, yiánolla bóliyare Rohingyar zedún cántilla hókolla ham gorédde héndilla midiya ókkol híya baade dhoóñr dhoóñr ala dorjar hásti ókkol beggúlune kucíc gorí ziyán tuwai faiyé híyan Borma gormenore ehón Rohingya Blogger Newsottú pec goijjé ziyán. Muúntu aibó de 24 góntar bútore Negason zimmadar ókkole Abdul Hakimore cupai raikké de ítara zodi niyalai no dedde óile Abdul Hakim loi Negason BGBr zimmadar ókkol loiyare ze smuggling goijjé iínor video file ókkol, audio file ókkol, sobut ókkol internetor mazé pec goríbo bóliyare Rohingyar ala dorjar hásti, yá baade Rohingya Blogger Newsor editor janab U Nay San Lwin ye nizor news bloggerottú pec gorí diyé. Yá baade yó hár uggúa Rohingyattu ehón nizoror zimmadari fori giyé goi de. Eto boro ilzam ekkán Rohingyar matár uore tuli diyé de BGB ókkol loi ar Abdul Hakim loi miliyare yiánor fottí zonottú hók bone de yiánore difa gorónor. 9 Októbor baade Mongdo Busidongor mazé sairgúa military theram loiyare ekzon theramore zimmadari dil de, zeçe 2000 foijjonto military loi Rohingya ókkolore operation goijjé, zibar nam Major Kim Ong Su, ar Busidong 15 lombor theramor zimmadari hísafe accíl. Ehón operation goijjé de thaimor mazé insaniyotor hélaf zulum goijjé de híyanolla bóliyare ehón tahkik gorédde híyan Bormar hóbor mutabek zana giyé. Cainar bidec uzir Bangladecor mazé 4 dinolla musáfir óiye de héçe Bormá de Bangladecor mazottu ziyán mamela asé yiánore Cina goliyare hál gorí dibálla bóliyare hotábattára hoiyé de híyan Bangladecor bidec uziror hóbor mutabek zana giyé. Yá baade aró ziín bec issá Buddhist asé de decóttu border faraiyare duk bordac gorí nofarí Bangladecor hékule sáhara loi gaide 80,000 foijjonto Rohingya refugee ókkol asé, híinor mamelar uore yó zimmadari goríbo de yiáno zana giyé. Bangladecor torfóttu Cinar bidec uziror thime mamela híyanore hál goríbolla mazottu tíyaibo hoiyé de yiánor mazé beca-beci welcome goijjé bóliyare Bangladecor bidec uziror torfóttu zana giyé. Mongdor uttore Mongdoma Alleruwa Mazar farar ekzon Rohingya masumore giyé de 3 din age acanokot honó kosúri sára sirif uggúa mobailor ilzam diyare nemere foijjonto nigili goi. Ehón beca-beci dóñk di baade giyé de háilla 11.5 lak thiañ loiyare Rohingya masum híbare súrai ana foijjé, zibar nam Zubair, bafor nam Nurul Islam. Yá baade ze thiañgín diyaré ana foijjé, 10 lak foijjonto thiañ siríf nemrer mazé diya foijjé, aró 1.5 lak thiañ zetará néki yíanor fisottú duñra dára goijjé hítararé diya foijjé. Edún thiañgín diya foijjé dé, mobailor mazé duwá tinnúa hámica gura fuain ókkolé fúne dé, foróinna fuain ókkolé fúne dé, héndilla tara naaccíl. Ziín dhoóñr ekkán ilzam diyé dé, hóraf manúic loiyaré taallukat asé, noóile hóraf manúic loi taallukat asé buli hoói, kes bañdíyum buli hoóiyaré dómki diyaré thiañ híin loiyé dé. Ziyanolla farar maincóttu mojburan farattú magi tági tuliyaré, hédun thiañ híin diyaré, zanoré cúça luwa foijjé buliyaré farattú zanaiyé. Masum Ruáingga ókkolor húnor piyasá dalal ókkol hámica thaime thaime Ruáingga ókkoloré bidecót nizaibóu buli hoóiyaré zaga zaga cíyar dóri dóri táke. Ehón arekbar Mongdór doine Barkuler doriyar sáidor mazé cíf ekkán loiyaré aiyaré Bangladecór hér sáidottú nokol mari tíaiyé dé yían hóbor mutabek zana giyé. Yá baade Mongdór doine hokkán fara ókkolor mazé dalal ókkol tíagaré tíagaré raikké, hítara manúic ókkoloré dola gorér ar ettifak gorér, hodún thiañ loiyaré zai faribóu dé hían. Ekzonottú 30 lak thiañ, 10 lak ehón, ar 20 lak zai baade. Héndilla hotá hoói hoói zaga zaga manúic ókkol jañsot asé dé dalal ókkolé fara fara banai raikké, héçe bútore Mongdór doine Háiccurátottú ezzon, Goijjondiyattú duizon, Kúinnafaráttú ekzon. Ítara manúic ókkoloré dola gorá cúru gorí diyé, zeçé hamin gorí faribálla fottí ekzonottú hókumot loi baijjá ekkán ekkán zimmadari asé, kiyé hókumotor gudalo, ar kiyé óicoromú loi bazá asé, ar kiyé hókumot loi miliyaré WY r bizines ókkol goré, ziínolla dalali gorí faribálla pawar yían raké dé. Hás gorí húciyar ehón masum Ruáingga maa bóinain ókkolor hún fiyóiya arekbar toiyar óiye dé yíanottú. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.